Nijang Karbi Anglong arlo along pini APHLC rat chari asong atum pen Amri lapen Rongkhang constituency arlo along ke-ongdung armu chetongpon pen bike pachejengponsi Karbi Anglong pajoknon pu athepi alamthe riponsi MP kilik ke APHLC aphansi pahaivek nangpo pu rat aphan kethanpon. APHLC Youth Wings atum pen jasemetpet labangso asai kedengpon lake APHLC tiripi pen kipi ahukum ateng pensi bangso asai dengponlo. Bangso asai kedengpon along APHLC asong aphan kekroithip arat atum ke-ongdung pen armu chetodun pen Amri lapen Rongkhang constituency arlo bike pachejengponsi Karbi Anglong pejoknon pu kehang terampon. Karbi Anglong Live pen karjupon ahut APHLC klembang atum pen labangso asai kedeng aputhak nangkepachinidun ateng pulote, nelitum jasemetpet labangso asai kedeng nangkok lake ilitum akhei, ilitum arat atum kesung thektiklo non. Athema Karbi Anglong Autonomous Council along kethe kiding atum anta amethang adon arap chiphu chiro atum aphansi sakuri contract pen danglok prekjam ason an sitame chipichot. Akaprek atum ke thangta longdun vangve. Bangso ajok non khei kesung thektik apor Karbi Anglong pejoknon pu athepi riponsi pini Amri lapen Rongkhang constituency arlo nelitum chihumriponlo pusi Karbi Anglong Live athengno ningjepon. Team Karbi Anglong mate BJP atum, alanglitum nepotism pethepik, alanglitum amethang sakuri tame chipichot, contract tame chipichot, lason athaksi supply kam do-an ta alangtum methang adon arap aphan chipichot. Lasi lason pen apotsi dak Karbi Anglong so atomon nangkejap ke henopik hangjanglo. Lasonlo pulote kevirdet angtheklo ke di. Lasi laheihui nelitum langdamsi Karbi Anglong ke kejok van avelo pusi labangso nelitum homosti kevi dambom un ahut nelitum isi amen kechir do, lake Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknon pu. Lasi non labangso Karbi Anglong komatlo pejokpo? March achiklo kevangji tarik 20 Phuloni along APHLC mega rally do-i. Halabangso rally lake Hemprek a-rally, lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi through social media hoi pen nelitum rat aphan pachini kangtung mate kachopha ke lahelo. Halabangso arni Hemprek nangji pu inglong akhei an, a-Karbi akhei an ke halabangso arni chetongpet nangji pusi nelitum through social media hoi pen rat aphan chophapon pen kepachini. Lapu BJP pen non MP kilik aphan kangvaipon Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso ke amethang constituency arlo along ko-an lone rat atum akesung pen pajok thekthe le kopusi Hemprek le kehangdun thekpo. Lasi non Karbi Anglong jongsi pejok nangji pulote non MP kilik ahut APHLC asong pen karjapdunji JI Kathar aphansi ilitum pahaivek nangpo pu Karbi Anglong Live athengno along pen APHLC asong japo nangpachinidun. Tumchi nangji, aso akam jongsi keklem pame thekthe abang ke akethe akam ta keklem unji ajakong ave, pen a-ot ave. Lapen alangli ke corruption thepik, corruption thepik pu alam lahelo, alangli ke EM revenue ke di, revenue in charge ke di. Alangli EM la revenue in charge kelong pen ajok Karbi akhei atum te inglong akhei atum patta long vangve. Lahelo corruption kethenei ke. La-anchot ta kailang alangli four lane atangka ke corruption piklo, jongsi paklang ni te itum paklang thek. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.